An chéad Cuimhní tugam an tUltach na léthe haith me in Ganan mar scoláire in acadú níomh pádraig acadú na Múthailí mar a bhí an tamsin agus bhí glúhainte gcónaí ar an scol agus an iris. A dúspáire is dóithe na Cuimhní Cinn tugam ar an iris na raithin me na lí ar an tabla agus an sin an toras a rinn mé héan agus go leor eile. Le teachtas mar léthirí do chuid na heirise céarna agus iné tamalt teagmhaid níos fearr a bheith agin ar ábhar na heirise agus an hailt a úsáid ar bhain mísúil mar chleachtaí range mar cheachtaí agus bhí buint a gcónaí ag múinteoirí an acadamh leis an iris féin rud a chéalaigh gur aithimid scríbneoirí do chuid na heirise macasáil Anraí McGill Choil bhí ó ailte ag Sean McNia, bhí buint a gcónaí ag Michael Ó Martin leis an iris agus ar náide ina dhé sin bhí mé héan mar scoláire ar an acadú an tam sin agus bhí me sin mar chorba ag Néill Comer mar aigeúir ar an iris agus ar náide haith Néill seall tamil mar bhainseoir sa scol céarna. So is dóithe an glúhaint sin ar scol agus iris an chéad Cuimhní agus an fábhfuil caidrú agam héan a gcónaí leis an tUltach.